Splon a zo ur media en klask en linen, diouiezek a digoust, mona rendro ie gant a roadou. C'hwer goprad zo, brema, pe va c'hazetener, dek en klask, zo begret gant splon, divar ben en endro, dreistol, a zispleg ar video kinigman. Penado en klask war hir dermen, deus ar zewel moch industriel d'an emboudou disili an dangerus oudeillet, non dremen dre an douar ou labour skrapet gant ar evrasan, e klaskon c'hazetenien kompren bar an trao a teurel sklerigen warne. A neve feke posub en klask en un doare dizalr, ep roadou an dut. Caroline Trouillet a zo kazetenerez. Neus ket broderez na a hant gant embregerejou prevez. Neuzen a trougaret an a hant ve roet gant dut e halz plant bout stabil a fed ekonomiez a ken de red dagas taven en klaskou hir a ber e dorvil pe munjet. Gant an a hant se vo moyen diom ken derel gant o lusk mem tapet pa de bloavejoù tremnet. Da laride kaout sevel pe war an klask war hag a vo greit war an hir dermen, c'hwermiz pe ur ble. A sevel raktresou inneue, podcastao, videoio, leverioù paper ue, kar mam desidet ur blemañ moula an klaskou, evit ma halfe pepain de laen chilaou pe sellet an klaskou. A drogaret de nahant hag zo be roet gant an dut dija, on be kat implij daou dain neve. C'est du perak ve tchen ya tchen poetus evidaim kaout an arp se. C'hwer a treugen dregant deus o roadou da splon evet tenet deus o taillou. Un reportage gant Aurélie Lagan.